Ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon lapen ingsamjin pen katalon pon thekji aphan tirikam amei keseng pon. Vothatlangso Rekom Saikhi atum pen chepatirpi ponsi anti drugs aputhak cheroktok amei paman pon. Ingdeng 7 Rongker Rong Aje 2023 aningkan Hiri Bonglong Miri Biri Riso Aterang atum pen patirpi ponsi lun kanamalin kepaman pon. Thepli aram along Jengkha Degree College ahem kekim kerang ponji aphan pini kahumri asai kedeng pon. Bomrui Rangsina Terang atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 5 Rongker karli lun kanamalin kepaman pon. Karbi lun kanabarim pen chenglok ason ason traditionals kepathu aphan sami kepangcho pon thuji aphan pura KCS atum pen chepatirpi ponsi dhorom lapen party alam chipupe pin pen aningkanvang sami Thangthang achiklo Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon vangbomsi penang 2023 aningkan an abangke ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen lapen ingsamjin pen lapen ning arong pen katalon pon thekji aphan pura Arkoi niphai 5 arni Longmirjing achetai along tirikam amei keseng pon mate reception committee keseng pon amei paman pon. KCS amei pu Chandra Singh Kro pen chephemphu pon amei along KCS akonchen abang Bidya Sing Rongpi pensi mei kephat alamthe lapen alohi atum aphan pachini ponthu. Labangso amei along MLA Bidya Sing Engleng, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM, MAC, Karbi Lammet Amei, ameiphu pen danglok prekjam arat chari lapen hemphang asong sitame chetongdun. Kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon ahut ko-an ma tangka kedam aphuthak sitame EM Richard Tokbi pen rat athengno than pachini pon. Lapen labangso tangka mate akele mate kepahin pon 2,52,000 an KYF account alongsi dolang pusi alangli ahin pen pachini ponthu. Kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame alir alon lapen ingsamjin pen katalon pon thek apot non ingdeng 49 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon thuji aphan sitame kedamtang tirikam amei atum aphansi puthot pangni pon thuphelo pusi KCS ameiphu Chandra Singh Kro pen than pachini pon. Ingdeng 49 tirikam amei, ameiphu MLA Bidya Sing Engleng, akonchen abang Richard Tokbi lapen sub committee aphan sitame non kevangji arnisi puthot mei ni pon thu pusi alanglitum pen puthot pachini ponthu. 49 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ponji aphan pini isi ingtang kring tirikam amei seng pon. Si labangso amei kedamtang aningkan 48 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje tirikam amei kechari pon atum le thotsi non kevangji 49 angdeng sebak chari pon. Athe nelitum Karbi Jutang Asong pen kadokave nelitum mathalo kedamtang aningkan an keklem kedam mesen lapen tangka maha amu kota menchenglok ason kita kiki kekan pon. Nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kedam long ateng muni sing kangsamjin do alangtum klem thek pon. Si alanglitum aphan labangso aning kachethe pensi puthot alanglitum aphan 49 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2023 apharman ke alangtum ahin pensi puthot chari pon. Sining thelo kadokave Karbi Anglong kami Karbi Akhei Jutang Diba labangso kachinghon pen labangso puthot kevangji angdeng labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangcherap nangchitun bidi sule nangpidun ko ning thelo. Kardom. Sir, alohi sir. Mane tu chingvai bilang na chingvai dap. Si nelitum jasemet pen abangke la non kevangji la sel talent mane kajisik ko. La penang la 49 angdeng arong aje abangke 49 arong aje abangke la kevangji 2024 2024 aningkan labangso sel talent abangsi tu jisik pon matlo. Labangso apharman si penang la 49 abangke asontin amu klem kedam. Amei pen konchun bang bang ke pini Karbi Cultural Society tiripi atum nangdak ponlo. Kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje tirikam amei kangni bom atum Bidya Sing Engleng akehai lapen Richard Tokbi akehai atum aphansi puthot ingdeng 49 laso Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphansi atum aphansi arpu dai pon pulo pusi Karbi Cultural Society tiripi amei pu pen tangdak ponlo, lasi chedon sar pensi chekroilo. Lapen ke akaprek kaprek a sub committee atum aphan ke mo tirikam amei atum ingni pensi pangdak ponpo lapen pachinipo pusi pini laso amei kachingvai chona kaprek asai angdeng ke ave. Arkoi niphai throksi arni Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station along kedo raikom saikhi atum pen chepatirpi ponsi Vothatlangso pathu aklam along raki ahormu aphuthak pen cheroktok amei paman pon. জেললৈ পঠাইছোঁ। গতিকে জেললৈ পঠিয়াই মানে আগত কৈয়ে গ'ল যে জেলত গ'লে 10-12 বছৰ আহিব নোৱাৰে, লাইফ শেষ। গতিকে এই Labangso amei along Vothatlangso Higher Secondary School a Principal Samson Sing Ingti, College a Principal Karbi Lo Charli Asong amei aphu Ramsing Tokbi lapen lo kacharli bom klimsomar atum sitame chetongdun. Non ove kimi lapen lo kacharli bom klimsomar atum aphan sitame raki ahormu pen kepachehloji aphan ke Karbi Anglong angkangpi along sitame cheroktok amei kebi pon akenangsot lang. Lapen labangso klimsomar api apo sitame labangso osomar atum aphan raki ahormu pen pachehlo ponji aphan abangke alanglitum pen kelang charidunji akenangsot do pusi Karbi Lo Charli Asong amei aphu Ramsing Tokbi pen pherangke athengno ningje pon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Samson Sing Ingti College a Principal sir atum pen chetongdun dolo lapen dak Samson Sing Ingti College students atum pen ladak Baithalangso Higher Secondary students atum lapen sorkari bongbura atum lapen dak thanbangphu thanbangphi atum pusitame do lapen ako neliphan pusitame Karbi Lo Charli Asong ahin pusitame nangchetongdunji pusi pulo, lasi laso aputhaksi Baithalangso si neliphan nangpachinilo nithom aphrang, lasi neli pusitame. Lason ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pusitame nelitum arong arong la anti drugs awareness program abangke bidam bomlo aphrang pusitame lapen ilitum la-an sosi laso program abangke ilitum kachethan kachimum pon kacheroktok, drugs pen kachepehlo nangji abangke ilitum abangphutin pusitame labangso abangke responsibility dolo, kacheroktok kachepehlo lapen labangso drugs ilitum society pen kepavedet nangji abangke. Lalo lasi jasemet pini ladak chorolo ladak Baithalangso si Bipul Kumar Gogoi sir aphan sitame. Lasi ilitum ahamphang along non kaphere memenei ilitum East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen entire Karbi Anglong, ilitum Karbi Anglong atok anu pusitame ilitum labangso awareness abangke kebi pon, la-an sosi bi pon pinga lang. Athema labangso drugs pen abangke chepehlo ping nangji. Lapen drugs pen pudamlo pute drugs pen det ako ilitum along dolang la ilitum ove lo charli bom ove kimi atum school going, college going osomar atum la raki ahormu kecho pine gutkha, la pilo biri cigarette pen chenglok, lahai pen chenglok anparke pini arni drugs anta kecho lason theklonglo lapen drugs kecho pen pino kanahok apran kedam nang dopiklo. Lapen laso drugs jongsi lahai ove kimi atum jongsi nangcho pulote lake ilitum society mate ilitum ahamphang ilitum akhei abangke pilo vir nangpavirkok isi abidi langno lake. Bang akhei kangtui atum lake abidi langno, lake ilitum akhei aphan nangpavirji aphan. Lasi lahai pen ilitum kacherok jumtok nang pulote lason non lason awareness ilitum chethan chepare, cheroktok amei kepado. Lapen abangphutin pusitame labangso jitu responsibility abangke dengpon nangpo. Lalo lapen jasemet pet neli ove kimi atum aphan kachiningri kangtung abang lalo. Non nanglitum la raki ahormu kecho aphante nanglitum non khela dhula di, khela dhula nathu, athletic nathu pusitame, football, cricket punoi kapathu lapen lo, chulo tu lo kaporhe anathu jasemet ardi chipi nangpo. Athema nangtum la non ove kimi osomar atumsi non pini arni lo kacharli osomar atumsi mo arni ke latumsi pilo ilitum alongri havar pat nangchari nangchalonpo. Alangtum angbong pusi doctor nangmanpo, alangtum angbong pusi IAS, ACS officer nangmanpo, lapen alangtum angbong pusi engineer, doctor lason nangmanpo ba didi. Lapen alanglitumsi ilitum ha longri havar pat kimo alangtumsi kachari kachalon seme alangtumsi chari chalon pon nangpo lasi. Ilitum lahai pen chepehelole pulote ilitum abangphutin society along seme, ilitum society along seme laso drugs pen jongsi ilitum chepehelo pulote ilitum labangke isi maratmok, isi dangerous pik lake, lake ilitum akhei lake mane virdet pulote. Lalo lasi lastly abangke lalo, la ilitum drugs pen abangke ilitum pilo entire Karbi Anglong abangke ilitum la kadokave pusitame parents a guardian seme seme lahai kacheroktok pen lahai drugs pen kapachirudun vingji aphan abangsi neli ahin pen pusitame, mate Karbi Lo Charli Asong ahin pusitame chiningrilo. এই বৈঠালাংচু থানাৰ সহযোগত আৰু এই বৈঠালাংচু হাই ছেকেণ্ডেৰী ফিল্ডত আৰু এখনি ড্ৰাগছ বিৰোধী সজাগতা সভা আয়োজন কৰা হৈছিল। ইয়াতে স্থানীয় যিসকল মানে যিবিলাক স্কুল কলেজ আছে, তেওঁলোকৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, শিক্ষকসকল আৰু স্থানীয় সাংবাদিক বন্ধুসকল VDPসকল সকলোৱে আহি আমাক সহযোগ কৰিলে আৰু সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক আমি বুজাই দিছোঁ যে ড্ৰাগছে কি অপকাৰ কৰে। এই বিষয়ে এখন সজাগতা সভা আয়োজন কৰা হৈছিল। গম পালে আমি যিটো আইনী প্ৰক্ৰিয়াৰে আগবাঢ়িম, আইনী প্ৰক্ৰিয়াৰে আগবাঢ়িম। এতিয়া আকৌ আমি যিসকল ড্ৰাগছ খায়, যিসকলে ড্ৰাগছ বিকে, তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে আমি অভিযান চলাই আছোঁ। আৰু লগতে আমি স্থানীয় লোকসকলকো অনুৰোধ জনাইছোঁ, তেওঁলোকৰ যদি তেনেকে কিবা খবৰ পায়, বিক্ৰী কৰা খবৰ পায় বা খোৱা খবৰ পায়, আমাক ইমিডিয়েট খবৰ দিবলৈ দিছোঁ। আৰু খবৰ পোৱাৰ লগে লগে আমি ইমিডিয়েট এইটো আমাৰ যিটো Kedamtang Arkoi niphai 5 arni Rongker karkli mesen pen pachun ponthekdet pen aphi Arkoi niphai 6 arni Hidi Bonglong Miri Valley Eriso Ejang Aterang atum pen rong pho Het Inghi arong, Ramsing Terang arong, Lunse Ingti arong, Klengdun Ingti arong lapen Miri Valley Ingti arong atum pen chepatirpi ponsi non ove kimi atum aphan anuse aning keparong ponthuji aphan pu alanglitum pen mang ponsi ason son kepathu seme chepate asai padopon. Laso arong, rong pho rong asarmar, sarpimar lapen klimsomar lapen rong amekar atum tame cherap chetudun pensi labangso abangke ingsamjin pen pachunpon. Lapen arni kangsam apor pen puthot Lunkan Amalin sitame puthot padoponthu. Bangso Lunkan Amalin along aluhi aman pen Howraghat Municipal Board a Chairman Bidya Sing Teron, Howraghat VDC a Chairman Budeswar Teron, Howraghat KCS akonchunbang Rohit Ronchinghon, abarim Howraghat VDC a Chairman Ganesh Inghi, KRMTA Society ameipu Gautam Terang, Hidi Bonglong SGB Mohan Sing Teron, lapen ongdung manpeng kedo atum ta chetongdunsi labangso Lunkan Amalin along ardi chepidun renti. Lunse Puthari Binong Timung, Sarsing Ingti Kathar atum pen seme rat atum aphan seme jumesen jumesen alun parjuponsi labangso Lunkan Amalin mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Hello, hello. Lunkan Amalin ke ingpu-ik nangkok ke. Jongsi Lunkan Amalin le jongsi ingpu-ik ke pulote pinong ke kata kan-ik longlelo. Aron ateng pen dam-ik nang ya. Matijong niphai 7 arni Nijang Karbi Anglong Kopili constituency keparlopon angkang Jengkha ahithi adunghet along kedo Higher Secondary kacharliji adim abangke dolo, bonsitame Degree College kacharliji aphan mate kangtui angdeng kacharliji aphan Jengkha havar along kacharlibom atum aphan sitame kacharli mate labangso ahavar asai kave ajok labangso ahavar arat atum pen kesung an penang chetongpon nangkoklo. Labangso aphuthak Jengkha along kedo kethe ding atum pen chingrumsi Jengkha along along mat sitame Degree College kacharli avarsai dovek nangji pu alanglitum pen matha ponthipsi penang 2023 aningkan an abangke kacharli bom aphan mesti Degree College along kacharli dunji aphan labangso avarsai alanglitum pen non sikdang pontanglo. Bangso along Tipli aram along semi Degree College ahem kekim kerang ponji aphan Arkoi niphai 7 arni Doctor Trolikia Deka lapen a Chairman Degree College Kangbura Killing, Jengkha Town a Chairman Sarsing Phangcho lapen prek prek man pen kedun ta chetongdunsi labangso kekim kerangji adim along nangkahumri asai kedeng pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Neli ke Jengkha College chairman lo, governing body chairman lo. Nelitum dak Jengkha along higher secondary dopiklo, private lo ta phli pho bak do, sorkari school ta do. Te la higher secondary porhedet pen itum osomar atum konat lo dampo. Kedamni Kheroni ke la Dongka ke le te ha Nagaon Hojai lahai angse lo, kahelo adim se angse lo, lasi kedo ke la osomar atum aphan kapaporheji avarsai kipi aphan si nelitum dak Jengkha along ta Degree College binai pu nelitum rat pen chingvailo. Chekroi si nelitum ladak Thepli aram pu adim along Jengkha Degree College pu kebiji aphan si nelitum bor-ibomlo. Laso alamthe abangke sorkar along ta le-etlo, Autonomous Council ta lelo. Lasi Autonomous Council under kedo Education Department ahin pen, IAS ahin pen nangkahumri, nangkepelang charji aphan pini Rangsina Senior Higher Secondary School pen akai Doctor Deka sir la pini spot adim nangkelang si kevanglo. Lasi alangli non dak dolo, pen nelitum proposed college principal ta alangli Josna Beypi ta dak dolo. Lasi nelitum kematha abangke lapulo, rat atum ta laso college aphan ke angkang thurdun nangcherap nangchetudun nangpo. Lapen kadokave pen ta nelitum kerap kelong pusi nelitum mathaponlo, lapen ke ladak kedo chot kali Karbi Anglong konat atok anu pen kevang osomar ta dak charli longpo. Lapusi nelitum mathalo, education kelong pamelo pulote itum akhei ta aphrang damthepo pusi nelitum ke mathalo. Pi pi stream lo te laso abang? Oh, non amat ke nelitum akaprek stream ke matha lang, arts aso dolang, seta aphi an ke mo pijo pen nelitum commerce, science stream anta nelitum biponji pusi chesik ponbomlo, nelitum chingvai bomlo. So, college, degree college kekimji ke chiri ko-an bak doji? Na longle ke lapu lapen pen mane chiri ke, kep sining koi bak dokokpo. Rat alongle ik ma? Rat alongle ke kali. Aphrang la girls, Jengkha Girls ME School pu alongle do, lapen high school along, Thepli aram high school alongle do, laso chiri krepho lo la hini pen, lapen ke dak adunghet neli methang alongle adan ta pipo lapen college atum aphansi ador kom ta kejor pensi laso alongle chiri ingkoi bak dopo college kekim aphan ke. Pini labangso kahumri kevang along pen prapjin pen kekim ponji aphan kopi than ikji nangli? Non amat ke nelitum sorkar pen thang akerap ke longlelang, nonsi chunri bomlang. Lasi non ako ke nelitum rat chirung cherek pensi la college kepangji aphan ke ahem kekimji pusi nelitum chesik cherang bomlo. Mo laso chiklo, la Arkoi chiklo angbong kejutsi malom akai CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen long isom program ta padui aphan nelitum bor-i bomlo. Lapen ke aphi an ke sorkar pen ta, sorkar along ta nelitum chunri bom dam bomlo, akai Rupsing Teron, MLA Bothalangso homosti, alangli along chunri damlo, alangli ta building isi nangpinpo pusi nangchakdunlo. Labangso degree college komantu pensi kangpu pon-ikpo te? Lake education session kecheng mo la higher secondary school atum result pilong te nelitum jara admission pi aphansi bor-i bomlo, lasi mo June, July angbong pensi nelitum laso academic session abangke pangcheng ponpo lapulo. Lakha 11 Langpher constituency parlo pon Bongbroi Adorshu Pathu Aklam along Bongbroi Rangsina Terang atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 5 Rongkerek Lunkan amalin paman pon. Rangsina Terang amei aphu Atur Tisso akonchun bang Ponsen Hanse atum pen chepatirpi pon along rong throksi rong asar atum cherap chetodun pensi labangso Lunkan amalin mesen pen pachun pon. Labangso Lunkan amalin along aluhi aman pen abarim PWD Board Chairman Longki Bey, Rangsina Terang along abidi sir Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee Finance Secretary Jonasing Terang, Volongkom Aji Karbi Lo Charli Asong aro amei aphu Kiron Tokbi, SGB Babu Tokbi, Rajiv Milik lapen rong throksi rong asar atum semi labangso aluhi aman pen chetongdunsi ardi chipidun rengpi. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Pini pi an ke ingdeng 5 an choklo. Lasi choro parlo. Aphrang aphrang Rangsina Club kepatirpi atum aphan tame chorolo, non tame nelitum adung dolo. Longkoram Tisso kehai, alangli ta founder lo. Jonasing Terang kehai ta lo, alanglitum ta founder lo. Si choro parlo, alanglitum kepatirpi pon pen vangbom vangbom pen pining an ingdeng 5 kechok angdeng abangke Rongkerek Lunkan amalin pining an ke ingdeng 5 lo. Si labangso along ilitum ingsamjin pensi labangso Rongkerek Lunkan amalin pachun ponlo. Si labangso along ilitum kadokave Bongbroi Adorshu arat, Bongbroi Rong throksi arong asar atum ta nangcherap nangchetodunlo. Lapen Bongbroi Rong throksi arat atum tame ning isivet pen nangcherap nangchetodunlo. Choro parlo, labangso along aphrang aphrang keklem barim, Rangsina Club keklem barim, Longkiram Tisso kehai, Jonasing Terang kehai, pen chenglok, Milam Rongpi kehai, kaprek kaprek atum tame labangso aphrang dolo. Si alanglitum aphan ta choro nangji, athe club pulo tangte isi ahemtun, isi akhei amor bung ateng lo club ta. Lasi choro parlo, alanglitum aphan ta vangbom pen pining an labangso club non pu an ta ilitum pareng pon thek, kepaphang pon thek, eja pon thek, laso along pen nelihin kami dada la club keklem abangphu abangphi atum aphan ta nelihin pen choro parlo. Lapen adon thu abangke lalo amo neli lamthe ahut, neli speech ahut abang, rong throksi arong asar atum aphan nelihin pen ding eban ban pipon di putan abang dam lo, lasi tan lang neli piponpo. Abangke bo April achiklo, April achiklo tarik ke abangke rong throksi apot eban eban abang, eban throksi piponpo lake. Lake mo rat akam ahut kachingki kachingvai labangso kedoji isi pharla aphan abang ta nelihin pen piponpo April achiklo tarik ke. Kala ningkan ini. Laso pining aningkan. Kali la Karbi ningkan ini. Kali Karbi ningkan, oh, lapen ingdeng kethom abangke lalo Karbi ningkan ini ta pining abang. Oh, asap rat atum pen anesan kechoji aphan ta.